Thaum ub muaj ib lub zos nplog. Lub zos nplog no muaj ib tug phim nyuj vais heev kawg nkaus. Tus dab phim nyuj vais no nws muaj txuj heev li, nws twb yeem txia ua tau tib neeg los nrog cov nplog nyob hauv lub zos no tham. Yog li ua mus ua los, tus dab phim nyuj vais no tau muab cov nplog noj ua ntu zus. Cov nplog no los kuj tsis muaj txuj dab tsi thiab, yog li ua rau lawv nyob tsis tau, lawv thiaj li tau khiav tawm ntawm lub zos nplog no mus lawm. Thiaj tshuav lub qub zog li nej pom tsev nphob xwb xuav no. Muaj ob kwv tij kwv npawg lub npe hu hais tias npawg Kuam thiab npawg Npis. Nkawd ces tseem yog tub ntsuag ob tug npawg yav tag los es nkawd tau tuaj ntaus tub ntsuag nyob rau ntawm lub zos Tsua Dawb. Nkawd tsis paub nkawd tab tom yuav sib sab laj hais tias nkawd yuav mus laij hav zoov nyob rau ntawm lub qub zog nplog no sab tod. Ho nyob li ntawm tub ntsuag thiab Nkauj Nag nkawd ces twb tseem los tsis tau txog. Tub ntsuag tau muab yawm tswv Xya thiab nws ob tug tub tes tub taw lawv tua tuag tas. Tub ntsuag thiaj tau coj Nkauj Nag rov qab los pem ob niag me nyuam poj ntxoog. Yog li tub ntsuag thiaj tau hais rau ob tug poj ntxoog hais tias, neb ob niag me nyuam poj ntxoog no siab phem siab tsis zoo. Nej tsis nyob nej, nej puas paub hais tias neej muaj neej kev, dab muaj dab kab. Yog tsis tim neb ob tug no, kuv yeej tuaj tsis txog ntawm no. Yog li hnub no neb npaj siab nrog yawm tswv Xya tuag mus. Leej yawm dab, thov koj txhob tua wb os. Tej no yog yawm tswv Xya tej lus kom wb ua xwb. Thov koj txhob tua wb, koj tso wb mus. Yog hnub twg koj xav tau kev pab dab tsi ces koj hu txog wb, wb mam los pab koj, leej yawm dab. Puas muaj tiag li neb hais mas? Tsam neb dag kuv xwb ne. Leej yawm dab, wb tsis dag koj, vim hais tias koj twb tau tseg wb txoj sia thiab koj tswv yim zoo dua wb, yog li wb tsis dag koj. Es neb tso wb mus, yog hnub twg neb xav tau kev pab dab tsi ces neb hu wb ob lub npe hais tias ob tug maum nkauj ntxoog thiab neb qhia hais tias neb yog tub ntsuag thiab Nkauj Nag no ces wb hnov thiab wb paub lawm, wb mam los pab neb os. Yog li kuv tso neb mus, neb tsis txhob los coj tus tib neeg uas tsis tau muaj kev txhaum dab tsi lawm nawb. Tus tib neeg twg yog tus tib neeg khav theeb tuam mom, hais lus saib tsis taus nej dab ntxoog dab qus nej mam li qhia cai rau xwb. Thiab hnub twg kuv xav tau kev pab kuv mam hu neb los pab kuv nawb. Aw, ua li os leej yawm dab, wb mam ua li koj hais os. Nkawd ob niam laus niam hluas nkauj ntxoog no, nkawd twb paub lawm hais tias nyob rau saum yaj ceeb uas yog tub ntsuag lawv lub zos Tsua Dawb tab tom yuav ntsib kev kub ntxhov rau cov neeg nyob hauv zos. Nkawd thiaj tau hais rau tub ntsuag hais tias, Leej yawm dab, neb rau rau siab mus nawb. Neb mus ces yuav tsis deb npaum li zaum no koj tuaj lawm, vim neb mus lub qhov rooj qub ces yog lub qhov rooj huab qhov rooj cua xwb ces neb mus sai sai lawm, ib yam li zaum i koj dhia tuaj mus yuam kev xwb os. Qhov koj tuaj zaum no ntev ntev ces twb vim yog hais tias koj leej txiv tsov txhob txwm coj koj tuaj mus yuam kev, tuaj sim koj li txuj seb koj puas muaj txuj xwb, ib yam li koj leej txiv hais qhia rau koj xwb os leej yawm dab. Maj maj mus es mus pab cov neeg hauv zej hauv zos, vim yog hais tias lawv txuj tsis zoo li koj es lawv tos tos koj lawm na. Thiab yog thaum twg koj xav tau kev pab dab tsi ces nco ntsoov hu wb os. Aw, ua li os Nkauj Ntxoog, es wb mus lawm os. Nkauj Nag, wb mus os. Ub, npawg Npis, yog koj sav, koj tab tom pais dab tsi na? Aw, npawg Kuam, yog kuv kawg mas. Kuv tseem tab tom yuav mus saib nplej nram teb nrad na has. Koj pais kwv taws los koj pais dab tsi na? Aw, npawg Npis, Kuv es pais khwv yav niag taw no los thiaj li tau rauv tej xwb os. Npawg Npis, kuv tseem yuav tuaj tim koj es tuaj hais koj seb ob peb hnub no es nej ua teb puas sib li cas me ntsis no es tuaj hais koj es koj puas khoom nrog kuv wb mus plob no has. Tab sis mas ho tuaj ntsib koj ces hais koj ntawm tag kev no xwb. Es koj puas khoom, yog khoom no ces wb ho mus laib ib hmos tej ntawd wb mam li ho los. Npawg Kuam, zoo tshaj plaws yog. Tab tom tam sim no tsis muaj dab tsi noj thiab, teb los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, pais los kuj sib pais xwb os npawg Kuam. Ua los npawg Npis, yog li ces tag kis wb pais na, hmo no ces koj npaj cia ces tag kis ces wb sawv ntxov pais ib hnub kom txog ntua ntawm qhov chaw ces yog hais tias muaj tsiaj no ces wb pw li ob hmos peb hmos tej thiaj li tau me ntsis nqaij coj los ua zaub noj tej, ho yog hais tias tsis muaj no ces wb pw ib hmos ob hmos xwb rov qab los. Aw, ua li mas npawg Kuam, hmo no es kuv mam li npaj es tag kis ces wb pais xwb, tham txog no mas npawg kuv mas twb xav txog es tsam no twb yog kom wb nyob tid es tsam no twb dob dob nqaij nas lauj, ua tsheej niag lauj kaub nas tsw qab ntxiag noj lauj, ib chim ces twb hnov phom nrov poog vaj tej ntawd ces ho yog tau tsheej tug kauv tsheej tug npua teb, tham txog mas kub siab lug xwb os npawg. Es npawg Kuam, es tsis nco qab noog koj es wb pais qhov twg na? Qhov twg thiaj li kab ntxim yuav muaj tsiaj loj thiab muaj nas muaj noog ntau? Ub, npawg Npis, tam sim no cov txiv ntseej na tab tom siav siav ces npua teb noj heev heev na tam sim no na, ces wb yuav mus lawm puag tim lub zos Nplog tim sab tod seb wb pais ib hnub ces saib puas dhau ntawm lub zos ntawd, yog tsis dhau no ces wb mam li pw ntawd ib hmos los yog hais tias pw tom ntej no los tau, ho yog tias dhau no ces wb mam li pais pw kiag tom hav zoov ces cia pais plob kiag hmo ntawd xwb os npawg Npis. Npawg Kuam, koj hais puag tim lub niag es qub zos Nplog tim sab tod, ub, tim ntshe deb kawg thiab npawg, ntshe wb tsis tau luag pob. Yog puas muaj lwm qhov chaw wb pais mas? Ub, npawg Npis, qhov tid ntag ho, tim lub zos qub zos Nplog tim sab tod ntag ho, qhov tid thiaj tsis tshua muaj neeg mus, thiab cov txiv ntseej tod ces tab tom siav siav ces npua teb noj heev heev os cov tod na. Tsis ntshai li os npawg, tsis ntshai dab tsi li os, yuav muaj phom na. Txawm muaj dab tsi los ces tua kiag xwb, dab tsi los yog yus zaub tag nrho tsis ntshai li os. Npawg Kuam, kuj yog li koj hais thiab mas, pais tej qhov chaw kom neeg txhob pais heev heev thiab thiaj li muaj chaw plob me ntsis thiab thiaj li muaj tsiaj loj tej. Ces li ntawd npawg, hmo no ib chim kuv los teb los ces kuv mam li los npaj ces tag kis koj tuaj hais kuv ces wb mam li mus xwb na. Ua li mas npawg Npis, yog li ces ib pliag koj mam lawv qab los, koj ho tuaj lig zog ces kuv ho los ces koj mam li ho tuaj ces ib chim koj mam lawv qab los na. Npawg Npis, koj npaj tau li cas xwb os yawg? Tag kis no kuv npaj npaj ces zoo li tsam no twb ib nyuag lig zog es koj npaj puas tau li cas, npaj tau no ces wb mus tsam lig lig wb lawm. Npawg Kuam twb npaj tau lawm thiab os, nyuam qhuav npaj npaj tau kiag no thiab xwb os. Me tub Npis, neb ob kwv tij kwv npawg yuav mus plob qhov twg na? Txiv ntxawm, es wb yuav mus puag tim lub niag qub zos Nplog tid sab tod, es cov txiv ntseej tod siav siav no muaj muaj npua teb no ces wb pais plob lawm puag tod. Txiv, yog li npawg Kuam hais os, es wb yuav mus plob puag tim lub niag qub zos Nplog tid sab tod. Ob peb hnub no es hauv tsev no los peb twb ua liaj ua teb tag tsis muaj dab tsi ua ces wb yuav pais plob li ib hmos ob hmos wb mam li los txiv. Ub, lub zos tod ib txwm yeej tsis muaj neeg pais txog na. Peb tej laus no peb twb tsis pais, neb ob tug hluas ne neb ho yuav pais ua dab tsi? Tsis pub neb pais na, yog neb pais tod na. Yog neb pais lwm qhov no ces pub, tab sis tod ces txwv tu nrho tsis pub mus. Txiv ntxawm, tsis ntshai li os, nej tej laus nej ntshe deb deb nej tsis xav mus nej lam muab tej no los tib xwb os. Peb tej hluas no muaj muaj leej ceg li peb mus tau kawg es kuj sim mus tej qho deb deb ntawd thiab thiaj li tau tej tsiaj loj txiv ntxawm, tsis ntshai os. Phom los yus muaj lawm, dab tsi tseem los thiab ces yog zaub du lug ntag ho txiv ntxawm ho. Tsis ntshai li os txiv ntxawm, nim no tsis muaj dab tsi li os. Npawg Npis txiv thiab npawg Npis thiab npawg Kuam lawv tau sib cav ib nyuag pliag, leej txiv hais los ob niag kuj tsis mloog li. Tau leej txiv ho hais li ntawd los twb vim yog hais tias lawv cov laus yeej ib txwm tsis tau pais txog rau ntawm lub qub zos nplog ntawd li. Yog li lawv cov laus thiaj hais tias yog mus rau lwm qhov ces lawv kam, tiam sis yog mus rau ntawm lub qub zos nplog ntawd ces npawg Npis txiv lawv yuav tsis kam, tab sis mas ob niag los kuj tsis mloog npawg Npis txiv hais thiab. Yog li npawg Npis txiv thiaj li cheem tsis tau ob niag, npawg Npis txiv thiaj li cia ob niag pais, tab sis npawg Npis txiv kuj tau hais tias yuav mus los mus tiam sis tsis txhob mus pw ntawm lawv tej qub zog ntawd, yog yuav pw ces pw kom tsis tau mus txog lub zos los yog hais tias pw ces pw kom dhau lub zos nplog mam li pw. Nkauj Nag, tshuav tsis deb xwb ces twb txog zos lawm os. Los tub ntsuag, kuv maj maj pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd heev li lawm tub ntsuag. Nkauj Nag, koj mus ntev tas no es txiv twb tsis nrog peb nyob lawm os. Ha, tub ntsuag, koj hais li cas no? Koj hais tias txiv tsis nrog peb nyob lawm es yog ua li cas tiag no? Nkauj Nag, kuv nco nco koj es kuv tuaj mus caum koj es kuv tsis nco qab qhia koj lawm xwb os. Twb yog hais tias txiv thiab txiv hlob nkawd coj kuv peb mus nqa ib hub kub tim qab tsuas es txoj hmoov tsis muaj es muaj ib tug tsov los muab txiv hlob thiab txiv nkawd tom tag lawm os. Tiag tiag los tub ntsuag, cas kuv hmoov phem luaj li os. Nkauj Nag, twb tseem tshuav kuv es txhob tu siab os. Mus wb mus os, maj maj mus pom niam lawm os, tsam lig rau wb lawm os. Npawg Kuam thiab npawg Npis nkawd tuaj tau ib tav su dua kev, nkawd thiaj li tuaj txog rau lub pas dej no. Kuj hnov me liab me cuam, me kab me noog me nas quaj zaum pes zaws. Nkawd kuj zoo siab lawm hais tias ntshe tshuav tsis deb xwb nyaj yuav txog qhov chaw uas ob niag tau hais tseg ntawd lawm. Npawg Kuam thiaj li hais rau npawg Npis hais tias, Nws, nws, koj hnov lawm los npawg Npis? Wb twb tuaj tsis tau txog chaw, twb hnov suab liab suab cuam, suab nas suab noog quaj cuag no lawm. Yog wb txog kiag chaw thiab ntshe npawg Npis, ntshe tsam wb tsis muaj mos txwv tuaj xwb os yawg. Ub, yog tiag sav yog npawg Kuam. Tsam no kuv kuj siab lug li lawm os npawg. Wb sau me ntsis kom los siav es wb maj maj mus. Tsam no kuv xav sim kuv rab phom no heev li lawm na, thiab es wb yuav mus tsam ib chim wb mus tsis dhau lub zos nplog no npawg. Ab npawg Npis, txawm wb mus tsis dhau los txog twg pw twg ntag ho. Tag kis no wb yuav tuaj koj txiv kuj hais tias kom wb txhob pw nplog tej qub zej qub zog, tiam sis kuv tseem hais tias kom wb mus pw nplog tej qub zej qub zog thiaj tau luag ntag ho. Ab npawg Kuam, cov laus lawv noj ntau diav mov, lawv paub ntau dua yus cov hluas, lawv hais li cas wb yuav tau ua li lawv hais pob yawg. Npawg Npis, koj mus ntseeg tej laus dab tsi na? Tsis muaj dab tsi li os, muaj phom khov kho li wb no. Mus wb mus, muaj phom khov kho li wb lawm, mus wb mus nrog cov tsiaj pem lub zoov pem ua rog. Ua, me ntxhais Nkauj Nag los sav, xav hais tias ntshe yuav tsis muaj hnub tau pom lawm no. Cas twb tsis pom nws tau ntev no es, cas rov qab pom nws los txog tsev lawm os. Kuv niam, me ntxhais, yog koj los? Aw, yog kuv, kuv niam. Me ntxhais, yog tiag los yog dag os? Niam xav tias ntshe niam yuav tsis pom niam tus me ntxhais ib zaug ntxiv li lawm no. Leej niam thiab leej ntxhais nkawd sib ncaim ntev tav no, nkawd thiaj tau sib qawg quaj. Leej niam xav lawm hais tias ntshe nws tus me ntxhais ces ploj lawm tav no ntshe twb tsis muaj txoj sia nyob lawm. Hnub no rov tau sib ntsib leej niam zoo siab kawg. Npawg Kuam thiab npawg Npis nkawd tuaj ib hnub yuav luag tsaus ntuj, tuaj txog kiag ntawm lub qub zog nplog no, npawg Kuam thiaj li hais rau npawg Npis hais tias, So ntawm no, so ntawm no npawg Npis. Npawg Kuam, kuv txiv lawv twb hais li ntawd ces saib zoo li tsam no los tseem ntxhov tsawv ces wb ua tiag mus kom dhau, es wb mam mus pw puag tom qhov chaw plob tod yom. Ua, txhob mus ntseeg tej laus mas npawg Npis, phom nyob ntawm koj tes thiab kuv tes lawm na, muaj dab tsi ces tib phom rau xwb ntag ho npawg Npis. Ua li koj hais mas. Npawg Npis, wb so ntawm no, es koj mus lob tej niag taws ib chim wb tau rauv tej. Kuv mus saib ib ncig no seb puas muaj txiv dab tsi ib chim wb ho tau mus tsom mab tej. Ua li mas npawg Kuam. Npawg Npis ces nws yog tus kwv ntawm npawg Kuam lawm. Npawg Npis hais li cas thiab npawg Npis muab tej laus cov lus los hais los npawg Kuam yeej tsis yuav. Yog li npawg Kuam hais li cas ces npawg Npis kawg tsuas tau hais tias awm xwb. Yog li npawg Npis twb mus sau tau taws los lawm. Ua cas npawg Npis ob lub qhov muag cia tawv tawv, npawg Npis cheem tsis tau npawg Npis ob lub qhov muag li lawm. Npawg Npis thiaj xav hais tias pw ib pliag, qhau cev pw ib pliag seb. Ua cas npawg Npis cia li looj hlias pom ib tug yawg nplog los hais rau npawg Npis hais tias, Tsaug zog luaj ne, qhau cev pw ib pliag tso seb. Laj, ພວກລູກສອງຄົນມາເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້? ພວກລູກຮີບກັບບ້ານດຽວນີ້ເດີ້. ບ້ານເກົ່າແຫ່ງນີ້ມີຜີຍັກວາຍໂຕໜຶ່ງກິນຄົນໄປຫຼາຍຄົນ. ໃນໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ ພວກເຂົາຢູ່ບໍ່ໄດ້, ພວກເຂົາຈຶ່ງຍ້າຍໄປໝົດ. ລູກຮີບກັບບ້ານນະ. Npawg Npis ua yog toog pom tus yawg laus nplog no los hais tias, Me ntxawm, neb ob tug me nyuam tuaj ua dab tsi ntawm no? Neb kav tsij mus tsev tam sim no nawb. Neb puas paub hais tias lub qub zog no muaj ib tug dab phim nyuj vais, nws noj tib neeg hauv lub zos no lawm ntau leej, es ua rau lawv nyob tsis tau, lawv thiaj li tau tawm lub zos no tag mus lawm. Es neb kav tsij mus tsev tam sim no nawb. Npawg Npis txawm cia li tsim dheev los, npawg Npis thiaj tau xav lawm hais tias, Ab, ntshe yog li kuv txiv hais lawm. Kuv txiv twb hais tias kom wb txhob pw ntawm lub zos no, tab sis npawg Kuam yeej tsis ntseeg, npawg Kuam yeej tseem kom pw xwb.